Omonene, obeire egekengero giaito. Nyasae one, negetare ngotamera. Korende Omonene obeire egekengero giaito. Egekong'u. Ee. Nyasae one, negetare ngotamera. Ring'ana ria Nyasae. Mbuya mono ase engencho y'obwanchani. Omonene Nyasae, tokoirania ng'a mbuya mono ase engencho gwatenenire amo naintwe. Ntwagosaba naende twabeire togokoboria korwa magega, lakini kwarorekanire ense egwaika nse gwatara namagoro na kera oyomo okororire. Gwatenenire abaminto babeire batari korara chitoro amo naintwe twensi. Naende rora aria onsi abeire gagotochana na abaminto twabeire tokominyoka totari korara. Lakini rituko ria rero Nyasae inyegenete ng'a ase kera oyomo oito okorwa iga iga, rero nkorara are ase engencho ng'a nkwabua birecha oyio obeire bagotarera bagotumekana oyominto okero. Mosoki kegima neserekari eye getii bono iga. Nyasae nyetumeke buna oranyare, chisemi na obong'aini obe gokobaa kobua mono obae oboremu. Tobatiga buna togosoka buna tokoirana, na kobua bionsi Omonene Nyasae otogigwe botambe na oyomo kera oyomo oito ore iga iga. Igo obuya bwao bokoreke buna oranyare aye, ekero keria orabae afya engiya bonsi, na abwo bonsi baria bataiyo iga iga barabe ase esemburi ase eserekari eye. Igo obuya bwao bokoreke goetera ase Omwana oo Yeso Kristo buna asabe na kwegena.